Swrangsalni dipor dam 11 jorao Koilasohor Chinnomosta Kalibari bwskango khungsa Alto malkhung tei Piago malkhung bai thutai laikha. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, Sontol Boroitoli 3 nong ward amchaini Soinik Deb bo Piago malkhung bai passenger rokno twiwi Dologaoni simi Koilasohoro thangwi tongmani. Koilasohor Chinnomosta Kalibari bwskango sokpai kheno ukuluktwi khungsa Alto malkhung phaiwi Piago malkhungno thutaiwi rimani bagwi Piago malkhung ulta philjagwi thangkha. Aboni yagulo Alto malkhung patimungni sari thangkha. O patimung bai Piago malkhung chaloknai Soinik Debni bokhorogo belai khe dukhu manmani bagwi bo arono langma chokha. Yang baisa bwkhak Piago malkhung bisingo khorokba passenger bo belai khe dukhu manbaikha. O patimungno nugwi a amchaini lukurok patima thaio thangwi patimungni koktwma rohorkha Koilasohor hor bwtharnai bindiarokno. Borok dakti dakti patima thaio phaiwi dukhu manjak khorokba passenger rokno tei Piago malkhung chaloknai no khosawi Koilasohor Unakoti Hangkor sakam nogo borokno twlangwi thangkha. Aboni yagulo sak naikolnairok saklai rikha Piago malkhung chaloknai Soinik Debni langma chokha hwnwi tei baisa bwkhak khorokba borokrokni sak naikoljak tongo hwnwi sakha sak naikolnai. Unakoti Hangkor sakam nogo o patimungni koktwma manwi sakam nogo thangwi sogwikha Koilasohor thanani SI Ujjwal Chaudhary tei police tiyachar bodol tabuk o patimungno twiwi naisari tongo hwnwi sakha. O patimungno twiwi tabuk amchai rwgwi ur patilaijak. কোন জায়গাতে হয়েছে? ওই যে রামকমল হসপিটাল। কিভাবে হয়েছে? এটা বলে গাড়ি বাড়ি দিছে, আমরাও গিয়া পেছনে গিয়া গাড়ি পাইছি, শুধু একটা অটো পাইছি, নাম্বার আইছে না, অটো গিয়া লই আইছে। আপনারা কয়জন আনছেন? একটা। নাম কিতা? সৈনিক দেব। সৈনিক দেব। সৈনিক দেব। দেব, সৈনিক দেব। আচ্ছা, কোন ডিস্ট্রিক্টে লই আইছেন? হ্যাঁ। ধন্যবাদ। গাড়িটা পিয়াগো গাড়িকে বাড়ি দিল, মানে, তাকে সেই অল্টো গাড়িটাকে আটক করা গেছে? না, আটক করা গেছে না, এটা বাড়ি দিয়া মানে রেখে চলে গেছে, সাদা কালারের অল্টো। তো মানে এই বিষয়ে কি থানার কেউ এসেছিলেন? থানারে কওয়া হয়েছে, থানা থেকে। আপনার নাম? সুভাষ সিংহ। ওই তো আমি খাওনে বইছি, খাওন থেকে উঠে একটা শব্দ পাইছি আর কি। তাহলে খাওন থেকে উঠছি পরে একটা শব্দ পাইছি রাস্তার পাশে, আমরা বাড়ির সামনেই সোজা। হ্যাঁ। দৌড়িয়া গিয়া দেখছি মানে একটা অল্টো গাড়ি যাইতেছে, পিয়াগো গাড়িটার বাড়ি দিয়া। তারপরে ড্রাইভারটা দেখছি আমি রাস্তাত ফালানি, আমি গিয়া এমনি কুলো লইছি পরে ড্রাইভার মারা গেছে আর কি। আর এর মধ্যে আরো পাঁচজন লোক আসলো টোটাল, তিনজন পুরুষ, দুজন মহিলা আর ছোট বাচ্চা একটা, বাচ্চা একটা আছে। তারা injured হয়েছে। কয়জন আহত আর কয়জন? একজন তো পুরা মারাই গেছে, আর বাকিরা তোমার আহত আছে। ঘটনাটা কোন জায়গায় ঘটেছে? ছিন্নমস্তা কালীবাড়ির সামনে। আচ্ছা, আচ্ছা। আপনি তো অটো চালক নি দাদা? অটো চালক নি না অটো যাত্রী আপনি? প্যাসেঞ্জার। প্যাসেঞ্জার। কিভাবে হয়েছে ঘটনা? হ্যাঁ? কিভাবে হয়েছে ঘটনা? ঘটনাটা কিভাবে হয়েছে? ঘটনা আমি তো ড্রাইভারের লোক, আর পিছন কোনো বাড়ি দিছে, আমি তো দেখছি না। এখন আপনার কয়জন আহত হয়েছেন? আমরা আসলাম চারজন আছে। না, চারজন বেশি। আমরা তিনজন ছিল, ছয়জন। ছয়জনের মধ্যে একজন মারা গেছে নাকি? ড্রাইভার মারা গেছে। এটা কি অটো ড্রাইভার নেই? আপনার নাম? আমার নাম কন্দন দেবনাথ। আপনারা কই আইতে আসলেন? কৈলাসহর। কোন জায়গার মধ্যে?